Mes amis, c'est un joli texte qui décrit la vie. Bien avant de continuer, n'oubliez pas d'abonner. Et à la fin de la vidéo, laissez-moi un commentaire pour me dire si vous avez aimé. À l'arrivée d'un enfant au monde, je me plais à l'admirer à chaque seconde. Il évolue et explose comme une bombe, débile et impuissant, à chaque fois il tombe. Je l'admire dans ses faiblesses, en le contemplant dans son allégresse. C'est passionnant de voir comment il progresse. Tout ce qu'il voit, il le regarde et puis l'encaisse. J'ai constaté que sans avoir conscience, il brise et écrase tout en usant bêtement ses sens. Vulnérablement, le moindre vent l'emporte. À tout moment, il casse sa tête à la porte. En le voyant constamment, je comprends que c'est le temps des châtiments. Ses parents lui apprennent la prudence, mais hélas, il est dans la saison de l'innocence. Celle-ci n'épargne personne. Au paraître de chaque nouveau-né, elle klaxonne pour dire que ce temps est à lui. La saison d'innocence tue autant qu'elle vivifie. En regardant l'enfant, je vois le ciel. Maintenant, il protège ce qui lui paraît essentiel. Alors je me dis qu'il va devenir grand en acquérant ce que lui offre le temps. En portant son sac à dos, déjà il forme son empire. Il crie en soulevant ses fardeaux. Toujours de ses détours, il n'ose médire. En cogitant, je vois la mer agitée. J'ai vu l'enfant se faire voir, il est bouleversé, étant traversé par l'âge de la puberté, qui est austère et pourtant sacré. Cette période si jolie de la vie, je la nomme saison d'envie. Je me rappelle qu'un jour, d'un ciel orageux, je ne sais qui m'a surpris. À vrai dire, c'était pas moi, mais mes deux mains qui se plaisaient à jouer le piano dans de beaux seins. Pendant ce temps, on n'hésite pas de taper les meufs. On regarde de mauvais yeux et on fait des teuf-teuf. À ceux qui osent toucher ou aimer nos maîtresses, on a fait de l'amour une amie, une déesse. En ayant de plus en plus de soucis pour l'avenir, plein de charges pleuvaient dessus de nos têtes. Nous sommes inondés. Du coup, la saison d'hyperactivité s'en va sans mot dire, pour céder la place à une plus mature, celle de responsabilité. Elle arrive sans nous laisser le temps de respirer. Alors on se met près des gens habiles et expérimentés, des gens formés dans la galère de plusieurs années. Ainsi on va mieux apprendre à marcher. Malgré tout, plein de pas merdeux surgissent. Après chaque pas chiant, on veut jeter sa blouse, c'est triste. Elle n'y peut rien, une autre attend à l'étage. Regrettablement, elle se fuit via les virages. Celle-ci, plus prolifique, avant même de s'asseoir, voit déjà venir des fruits doux et juteux, mais aussi des déboires. En un clin d'œil, on regarde débarquer plein de paquets, du noir, du blanc, ce qui allège l'âme et remplit le cœur de regrets. Tout a basculé, ce n'est plus la même pelouse. Volonté nécessaire non suffisante, impossible de reprendre sa blouse. À ce moment, on apprécie ou on pleure le paysage, maintenant hors du jeu, devenu conscient et sage. En voyant tous ces gens qui moissonnent, mes yeux rayonnent.
Tout à coup, je vois des vieux dans la saison de l'innocence. Le sourire de ma voiture heureuse klaxonne. Je remarque une vieille embrasser un pubère. Oh non, quelle cochonne. Cohérence saisonnière, chemin serpenté. On laisse une saison pour la revivre. Oh non, quel entrelacement saisonnier. On ne peut plus rien faire, mais toujours accro et ivre. On a vu les gens, le vent et le temps. Bientôt on n'y sera plus. Seuls y seront le temps et le vent. Mes amis, n'oubliez pas de presser le grand pouce bleu si vous avez aimé et d'abonner pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.